Ваха муха ян чонаш хӀинца? Эй. Чонаш йинера кхунна. Шуьйтахь тӀом беш. Шуьйтахь. Маршалла дой. А то Бакаев Муса цаьрца гӀуш вара, тӀом бале хьалха. Ас Гилаев юкъа гина кхийсина. Дац, цига берш хьагулбелла лаьцна, муш тахма лаьцна. Дохка чӀогӀа ду цунна. А? Дохка чӀогӀа ду цунна. Ха, сон цундела, со вукхинца дохка цигара. А? Тем более перевал. Ара, мила, Хайрул, Дауд? Вон, Хайрул, селам алейкум. Салман, чу дуьгӀу со юххе? А, привет. А вон. Хьо стенгара ву, цӀера? Новшара. Новшара. Мича ду? Барай. Беритта. ЦӀе хӀун ю? Ризван. Ризван? Хьан мичара ву хазна? Ала хьайца. Забар деш, ала удана. Ну, Новшара. Хьан мичара? Шамс, Шамс, Шамил. Шамил, видимо, шуьйта ван чу. ХӀорна тӀехь машен яна, хӀора цхьа хӀума охьайиге, я, я, ца, юш, юш. Хьадо вай, Ризван, дар аьтту бойла. Амин. Салман, шу хьадо, чу бан? Так, съёмка ши, машина ши. Пятый, из, первый, второй, третий, ну, жра. Юкъе шара, юкъе гӀайт, еза, вайн башнаш, уьш. Дала мукъ лахь. Хьуна, жо, цига.